manatap-natap masih Jakob, jadi diida magosi Esau, jalau pagatus halak dongan nasaudugan. Jadi disagion maka nakna tu silea, doh tu sirahel, doh tu naposo bogu-bogu na duai. Tu jolo ma dibain bogu-bogu na duai rap dohot anak nasidai, tu pudi nasidai silea dohot anak kona, papudi zahari angkus sirahel rap dohot si Joseph. Dungi Magdalan di jolo nasida maanggo ibana, jadi patuka-tuka ibana tu tano pitu hari, pai matolas ibana tu hahanai, dungi maglojong masih Esau majupakon ibana, di haul hukum nai, jala diuma ibana, jadi tangis bena sida. Dungi manaili masih Esau, gabedida ma aka inai gab dohot aka adak danaki, gabedidok ma isedo aka dongan muan. Ima aka dakdanak aka naniasio ni debata tuna posomon nina. Dungi cumodok mana poso bugu-bugu na duai nasida dohot aka anakon nasida anukat-nukat mana sida maksoba. Cumonok ma dohot silea gab dohot anakon nai akana maksoba be. Dungi jumonok masih Joseph dohot sirael maksoba be. Ninas Esau ma tuaha baelon busude punguan akan na cupagau nakin mangalap asiniro ni rajakku doi tuau nina alai ni Esau ma kodang do anggo idia ale anggia di Roma na di hoyan. Dungi ni si Jakob ma dangana mulo sapala sini rohami dau sai jalo masile kis taraku ai sona magida bo ni debata do au na magida bo himau jala sok taho tu au sai jalo ma pasuku na binowani tuho ayasido wani debata diau jala sikop do sude diau jadi dung sai dielek-elekon iba jadi dung sai dielek-elekon tu ibana sai di jalo ma dungi dok Esau ma beta maita Magdalan au pe di jolom alai ni nasi Jakob ma madok ibana di boto gajakku do magdongan poso-poso dohot biru-biru do lobu aka panusuan nau bolo mahudusu bidain nanggo sadari aka mate masude pinahani sai jumolo magajakku Magdala sian na poso naon yang goau upanangit-nangit pe maguru tu pangalakan ni pinahan akan na dijoloki do maguru tu lakan ni aka dakdanaki pai matolas sau tu seg to mopot gajaki. Jadi nasi Esau ma beaya utadi kode basiat aka dongakon bain donganmu ali nasi Jakob ma tua mai pola asa jupangan asini roa wale rajanami. Jadi mula masih Esau dinasadari itu seir alai anggo si Jakob borat lau tu sukot di pauli majabuna sada jada dibain aka bagani pinahana alani do ubain magor sukot adiani. Jadi toha masih Jakob magdame-dame tu huta Sikem di tanah Kanaan innago ibana sian padang Aram dia do pani hutai ibana bagsaro. Dungi ditoma hauma satupuk ajong-jongan ni udong-udong nai sian aka anak ni si Hemor ama ni si Sikem magaga 100 rupiah. Dungi pajong-jong di silanggatan sada dibain ma koana di batani hala Israel na gogoi.